Don atum. Pini bang nanglitum neli si arjulong nang, arjulong neli sitame. Pini live kevang abang ke lapulo jo. Live vang vepin pen puthot live kevang thu. Second time nat lang, pini si neli second time lang, pini pensi. Athema neli nanglitum aphan chethan ponji alam eson son do, lasi live kevang lo, lasi nangkelangdun atum an pusitame nangtum chini ponpo. Neli kopi aphansi live kevang ma, labang ke lapulote do mati di, jopi jopo atum penglok pen music nangpasemar toi atum nangkipu atum ta penang an do, mane neli bang music ta semar ma, lapen lun ajat ta dak semar mati di, lasi aphuthak phone nangcallpo, lapen music nangselam pitha pu atum ta dolo. Sitame neli ta penang an ke selam pidunlo. Non alom abang pute neli bang sai dokok amatsi. Nangsemar pi apor abang ke ave seta bor-ipo un-an pen. Neli mek keso pu ajat he, pamuhek pen longlo amat. Lahei nat abang ke eren lo. Ison dolang nanglitum aphan pachini alam lake. Neli patumi patodap het lang, la new Metsap song release lo. Nanglitum langdamdelang atum ke humri non mate langdam non, arjudam iktha. Athema neli ta non alom abang ke hem chedodedet mati di. Amatsi la studio along ta kam cheklem longle, music ta semar longle, laptop along ta neli non abang ke dak hem le kedo kali jo, lasi non alom abang ke new Metsap song dong, lahai abang ke channel along abang upload pon long-o-edet lo he, nanglitum ta theklonglo. Neli upload pon pepinlo. Non malomsi isi hini lasonsi upload pon jailo. Doi nanglitum chonghong iknon. Neli non bor-i bomlo. Non voice dubbing nangjilang pu ajat lo jo. Mane music track lahai sob abang ke advance pen tangthailo. Athema bang kaprek along le ketoi pu ta kalidet amat neli methang alongsi create bom pen amat labang ke isi varsai lo he, joithu ke lo. Athema kaprek along dam pulote pine music kasemar chot aphan ta tangka nangkok-i mati, lun kelun ta ini joi ke ajat ke ave mati. Lasi la lun abang ke lason lo, non neliphan nangkesemar tha pu nangketoidun atum an sitame nangtum ning oi nangnelo, neli nanglitum aphan nangselam pi ponpo. Sitame der chetpo, pu ajat abang. Non live nangkelangdun atum an, nanglitum kosonsi pu ne, neli lam kaningje, mane rapid fire son ma, pu ajat abangsi chechini dam, pu ajat ha. Non dak kedo views abang ave jo, non pharo mati di, lapu fan chidu bom. Fan chidu bom. Ini bom jalo. Alam mai mek sot dalo jo pini ke. Amatsi one live vanglo, pu ajat lo he. Non neli kedo adim abang ke jo, langdun lo. Arni keso pu mate. Nok ta dam thekthe ajat he. Dak abang pamu pen be bom adim ajat he. Non abang pulote bari recho son pu ajat lo non mai kesang. Nelitum koson lo, non nanglitum theklong bom la JK Creative MV channel along abang ke. Lason free video si ong mati di, la most of the video abang ke neli methang kasemar video ajat si onglo, hala drone shoot type pusitame la yas background type video pusitame neli methang masi semarlo. Lapen non abang nelitum abang apor chelong lesson lo jo, mate charli bom lang mati di, jarpi jarpo latum ta komdetlo amatsi, kaprek kaprek adim dam amatsi video album abang ke nangvanpi longdetlo seta nelitum bor-ilo non December pen nelitum shoot pangcheng ponpo, la ta new song si release ponpo, mate Metsap pusitame. Ante match up song kali pusitame nanglitum la neli video kelang atum an comments nangpi non, than pachini non. Nanglitum match up song ma karjuji mate match up song kali yan ma pu abang he. Laso abang nangthan pachini non. Ante neli along ke kosonlo classical music tangho lahai abang ke in neli methang amatsi ning hanghe apot ako semar me jang he. Neli along abang ke othekthedet pusitame selam bom ke EDM music lason selampo, EDM, hip hop, anke reggae, pop music, anke future drum bass lason music si neli abang semar bom. Classical music abang ke neli ning dokdedet amatsi semar me. Semar nangji te thek ke theklo he. Pusitame neli abang koson ya ne light avedet jan he. Amatsi ekdom non ke new generation mate EDM beats tangho lahai si interesting mate. La lason EDM dance music hai pulote public pine function programs along hai ta public audience atum chai interesting do-o jat he lasi lason abang si semar pon rong lo. Lasi nanglitum mo nangthan iknon comment along, lasi pini live kevang abang ke la-anchot lo. Mo next video along le chetong thunang. Mate next match up song nangkarjudunji aphan site chesek non, non abang ke nelitum kelunji abang ke pilo male female ta do, male female lason both lunpo. Labang ke prapjinpo. Labang ke neli non hem chedulo, then man le belek studio alongsi dubbing dampo, voice dubbing abang ke. Track ya sabang tangthelo lasi next match up song abang ke nangkarjuji aphan nanghong dun ikding non, neli nanglitum aphan promotion tham post ta, post lahai nang post pipo, nangtum kedoni abang ke kosonlo, kaita kosonlo pupo ha. Nanglitum hedi alert do nangpo, kejalo, alert do non, anke la neli si nanglitum la subscribe lo pusita la bell icon be notification on elang pulote all along binon, anke nanglitum longphit phitpo neli upload det pen lote. Lasi pini live kevang ke la-anchot lo, lasi dome thakme, kardom.